momento di dia nos ta huntu ku bo. Animo den bo tristesa kompartí bo alegrianan. Nos ke ta bo amigu fiel, nos ke ta bo amigu fiel. Delta 92 Radio Edukativo, edukativo Radio oh, edukativo oh, Delta 92. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, Bin move. So mi ke bai. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia, Bo presensia, drecha drecha situashon. Situashon. Bo presensia, Bo presensia, e ta kambia ta atmosfera. Kambia atmosfera. Oh, Bo presensia, ta trese libertat. Si, bo presensia, Presensia, ta ta trese trese libertat. libertat. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Spiritu Dios. Santu di Dios, Bin i move kurason, oh Dios. Move. Mi ke bai Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Ta hasi un Dios nos ke mira bo gloria ba, Señor. Riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh, Nos ke mira bo gloria ba, Señor. Nos ke mira bo gloria ba, Señor. Si bo sabi Danki Señor Dios. Danki un bia mas awe mainta pa bo presencia cu ta trece un diferencia. Danki un bia mas Tata Santo pa bo presencia cu ta cambia e situacionnan y cu ta trece libertad. Un mainta nobo, un mainta totalmente desconoci pa bista humano pero conoci pa e Dios maraviyoso. Conoci pa e Dios cu a crea tur cos. Y awe mainta no tin otro caminda pa nos bay con ta cerca e Dios ey. E Dios cu a permiti nos mira un dia nobo. E Dios cu a duna nos un anochi trankil bou di su proteccion. Un felis mainta, oyente. Un dia bendiciona pa bo. Pa abo cu a caba di lanta, sa cu Dios ta stima bo y cu awe mainta un bia mas e tin un plan cu bo bida. Pa abo cu kisas a sali caba pa bay trabou, kisas abo ta bayendo cas, Nos orashon ta pa e grasia di Dios kompañá bo, anto pa bo por yega ku bon kaminda ku bo ta bai. Awe mainta nos ta gradisí Dios un bia mas, pasobra su presensia ta akinan den e studio huntu ku nos, pero tambe pasobra su presensia ta huntu ku abo ku ta skuchando awe mainta. E Dios ei nos ta sirbi, e Dios maraviyoso, e Dios ku ta presente Unda ku nos yama na su nòmber. Nos ke mira. Nos ke mira bo gloria. Nos ke mira bo gloria. Ayera Merka selebrá Thanksgiving, anto hopi di nos tambe ku ta hasi esei a selebrá e dia di gratitut, dia kaminda un ta yama otro danki pa loke ke ta nifiká pa otro den otro su bida. Anto nos a para ketu awe mainta tambe na esei, paso nos tin un kurason òf nos ta supos di tin un kurason di gratitut tur dia. Anto dikon mi ta bisa asina? Paso tur dia nos tin algu pa yama Dios danki p'e. P'esei ta importante pa nos biba ku e kurason di gratitut, e kurason kaminda tur dia di nobo nos por yama Dios danki. Nos ta yama Dios danki pa asina tantu kos rònt di nos. Nos tin ku yama Dios danki pa bida na promé lugá, danki pa rosea, danki pa tur manera ku e ta proveé pa nos den tur área di nos bida, danki pa nos famia, nos yunan, nos finansa. Nos tin asina tantu kos pa yama Dios danki p'e ku tin ora mi ta pensa ku no tin espasio pa keha, no tin espasio pa Keda pidi, paso nos tin asina hopi pa yama danki p'e. Paso e Dios ku nos ta sirbi ta un Dios ku kada dia di nobo ta bendishoná nos na un manera spesial. Anto awe mainta mi tambe ke yama Dios danki pa kada un oyente, kada un oyente ku ta skuchando, esnan ku ta skucha tur biaha ku nos ta na studio akinan, esnan ku kada dia di nobo nan konfiansa ta den e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Anto tambe mi ta yama Dios danki awe mainta pa mi ruman muhe Ruth. Ruth, Dios bendiciona bo. Mi ta yama Dios danki pa cada momento cu nos por comparti e palabra di Dios den studio akinan. Nos ta yama Dios danki pa Grafa. Grafa tambe cada momento cu nos ta akinan e tambe t'ey na moda cu e tambe ta duna di su parti pa asina e oyentenan tambe por disfruta di e mainta i di e palabra di Dios. Ruth, Dios bendiciona bo. Amen, amen Nash, Dios bendiciona bo tambe, Dios bendiciona cada un di nos oyentenan, cada un cu ta scuchando na e momentonan aki, cada un cu ta bay scucha e programa despues via e plataformanan social. Y mi ta yama Dios danki tambe bo e meinta Nash, danki. na Dios pa bo tambe un ses sumamente dushi, un ses ku ta un bendishon pa mi, mi sa ku pa hopi ku ta rondona bo. Anto manera bo bisa no kada dia ta ta un dia pa yama Dios danki. E e bo bisa mundu, Merka partikularmente ta ta para ketu na un dia spesifiko ku ta e di kuater djaweps di novèmber. Pero nos ku ta sirbi e Dios di universo, Kreador di shelu i tera i tur loke ku ta kontené, nos tin ku yama Dios danki tur dia. Beibel ta bisa nos pa nos tin e kurason ei di agradisimentu pa yama Dios danki pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Anto, kada dia di nobo ku nos por balorá e lokenan ku Dios ta hasi den nos bida. Anto mi ta gusta, mi a gusta loke ku bo a bisa ku nos tin asina tantu kos pa yama Dios danki p'e ku tin ku tin espasio pa bo keha, ku tin espasio pa bo bisa e kos ki no a bai bon. Pasobra asta den e kos ku pa nos ei no ta parse bon, Dios a obra. Anto si bo para ketu bo ta mira E bondat di Dios den e situashon ei tambe. Anto, e ora ei un ta keda bo nada otro pa yama Dios danki tur momento, kada sirkunstansia. No ta importá ku pa nos e ta bon òf ta malu, ku nos ta yora òf nos ta hari, nos tin ku yama Dios danki pasobra e meresé. Anto, tur loke ku e ta hasi, e ta hasié, i loke e ta permití ta pasobra e ta stima nos. Anto, e tin un propósito ku tur kos. Ke men. Awe mainta di bèrdat nos ta ku un kurason agradesido sinta akinan pa yama Dios danki publikamente, yama Dios danki tambe sigur pa Grafa ku nos sa ku ta un sakrifisio siendo un hoben pa nos sa kada bes ku nos ta den studio pa bo tei pa mitar di seis, no ta mitar di seis e ta kuminsá drenta aki den ke men di e ta e ta un sakrifisio mi tin ku yama danki tambe na Dios pa Fransnel ku tambe a asisti nos un par di bia. Ku un kurason hopi gradesido pa e kada persona ku ta duna nan aporte. Anto tin bia ta parse, e por parse chikí, pero kada un aporte pa chikí ke por parse ta un aporte sumamente grandi. Anto nos ta yama Dios danki p'esei. Sigur ku si, nos ta yama Dios danki. Anto manera pa bisa ora ta Ruth pa tur kos, paso su su boluntat ta esei tambe. Anto tur kos ta obra pa bon pa esun ku ta stima Señor. Esei su palabra ta bisa ke men di no ta importa e situashon ku kisas bo ta pasando òf bo a pasa den, pero semper kòrda ku Tur kos ta obra pa bon pa esun ku ta stima Señor i ku ta yamá segun su propósito. I awe mainta nos tin den Filipensesnan kuater ku ta un versíkulo masha konosí i e ta un versíkulo ku semper den momentu atrobe ku gratitut ta bin dilanti e ta un versíkulo ku mi ta gusta lesa. Anto e ta bisa manera nos a kaba di bisa un ratu ei, No preokupá pa nada. Pero e ta sigui bisa, Ma den tur sirkunstansia, presentá boso petishon na Dios den orashon i semper ku gradisimentu. Awe mainta e versíkulo ta bisa bo pa semper ora ku bo presentá bo petishon pa bo hasiel ku gradisimentu. Anto esei e importansia di e gradisimentu ta, ta pasobra bo ta yamando Dios danki pa loke sea ku ta su kontesta pa ku bo orashon. Anto esei ta fe. E fe ta dor di kere sin mira ainda kiko Dios a hasi pa bo. Anto ta p'esei e versíkulo ta bisa ku na e momento ku bo presentá bo orashon, no ta importá kiko bo orashon ta, pero momento ku bo present'é dilanti Dios, pa bo present'é ku un kurason di gratitut, pa bo present'é yamando Dios danki pa e manera ku e ta bai kontestá e orashon. Paso asta ora ku e orashon wòrdu kontestá di tal manera ku kisas pa abo e no tabata bon, sa ku Dios tin un propósito ku esei. I ta p'e motibu ei e ta permití ku e orashon a wòrdu kontestá di tal manera. I ta p'esei atrobe nos ta bin bèk riba e parti di Gradisimentu. Di yama Dios danki paso e ta prepará bo asta pa e manera ku e ta bai kontestá bo orashon. Asina nos por keda papia henter awe mainta di gradisimentu. Asina nos por ku e diferente versíkulo, un dis aki nos ta bai pa un par di versíkulo mas kaminda bo ta mira klaramente e parti di gradisimentu biniendo dilanti. Pero promé ku esei nos ta bai yama Dios danki. Kaminda ku bo ta awe mainta, nos ta manda un palabra di orashon pa nos yama Dios danki pa bida, pa rosea, pa su grasia, pa su misericordia, pa bo famia, pa mi famia, en fin, locual cu abo tin pa yama Dios danki p'e awe mainta, nos ta bay yama Dios danki hunto. Pasobra mi sa siguramente cu e siman cu ta practicamente tras di lomba ta un siman cu lo ta tin diferente motibu pa bo a yama Dios danki. I siguramente si awe mainta bo ta skuchando e mensahe aki, ta nifiká un bia mas ku Dios su plan ku bo bida no a kaba. Anto ta nifiká ku un bia mas tin motibu sufisiente pa yama Dios danki. Kaminda ku bo ta nos ta hasi un palabra di orashon. Nos ta resa. Amante bondadoso Tata, Yehova Dios eterno, Abo ku ta biba den alturanan di shelu, bendishoná ta bo nòmber santu, Señor, awor i pa semper. Tata we mainta nos ta bin bo dilanti ku un kurason di gratitut. Nos ke yama bo danki, o Dios, pa bida, pa rosea, pa bo grasia, pa bo miserikòrdia, pa bo poder, pa kada un momentu, Señor Dios, ku nos presentá un orashon serka bo i e manera ku abo, Señor, ta kontestá nos kada dia di nobo. Ba asta bisa nos, Señor, ku promé ku nos yama ya Bo a kontestá. Esei tambe ta un motibu pa nos yama danki, Señor. Pasobra tin momentu, Tata Santu, nos no sa kon pa yega. Tin momentu, Señor Dios, nos ta aserká tur otro hende ménos Abo. Pero sinembargo Bo a bisa nos ku promé ku nos yama, Bo a kontestá nos kaba. Padre Santu awe mainta nos ta presenta kada un situacion di nos bida bo dilanti. Nos ta presenta nos famianan bo dilanti. Nos ta presenta nos salud. Nos ta presenta nos finansa. Nos ta presenta kada un area di nos bida awe bo dilanti Señor. Y nos ke yama bo danki. Nos ke yama bo danki, o Dios Tata, pa bo presencia den nos bida. Danki Señor di manera ku abo ta dirigí nos kada un su bida kada dia di nobo. Palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi i maravioso manera bo Señor. Bendishoná nos Tata Santu. Kubri nos ku e sangre poderoso di Cristo Hesus. Bisti nos bo amardura di lus i bo amardura spiritual. Kompañá nos riba e ruta di bida Señor. Tata bo mainta nos kada un ta hinka nos man den bo man i nos ta pidi bo Tata pa abo sigui kana ku nos, pa abo sigui bendishoná nos, pa abo duna nos oidonan sensibel pa sigui skucha bo bos Señor i permití Tata Santu ku nos kada un por obedesé bo bos tambe. Tata palabra un bia mas manera mi a bisa ta falta nos, pero ata nos kurason Señor yená ku gratitut bo dilanti. Bendishoná kada un oyente awe mainta. Bendishoná e programa aki tambe, Señor. Permití ku kada un palabra ku sali for di nos boka por bin direktamente for di Bo trono di grasia, i asina e por hasi diferensha na momentu ku e ta toka kurasonnan, Señor. Danki, Tata. Danki un bia mas pa skucha nos, i danki den manera maravioso ku Abo ta bai kontestá ta nos orashon i gradisimentu den e nòmber sagrado di Bo Yu Kristu Hesus. Amen. Gloria na Jesus. Tata Santo nos ta agradecido. Nos ta mabo danki Señor pa e privilegio ku nos tin pa adora bo Señor. Danki Señor ku nos por glorifica bo Señor. Danki Señor ku abo ta un Dios di amor Señor. Danki pa bo presencia mi Dios. Danki Señor ku nos kurason ta yen di gratitut na bo Señor. Risibi nos alabansa Señor. Risibi nos adorashon Señor. Tata abo presencia mester ta akinan mi Dios. Tata nos ta stima bo. Nos ta stima bo. I nos ta bay kanta i alaba bo Señor di henter nos kurason. Danki mi Dios. Danki mi Jesus. Gloria na bo Señor. Un kurason yen di gratitut Nos ta bin dilanti bo Pa yama bo. Masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Brinda bo alabansa i adorashon. Ku un kurason yen di gratitut, nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Brinda bo alabansa i adorashon. Danki, Señor. Mama Dios, danki por tempo ser. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Tur lokual ta den bo, danki. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Un kurason yen di gratitut. Nos ta brindando nos, Señor. Nos ta bin dilanti bo. Danki, Jesus. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Brinda bo alabansa i adorashon. Sí, Señor. Kurason Sí, mi Jesus. yen di gratitut. Nos ta gradisido, Señor. Nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Brinda bo alabansa i adorashon. Kurason yen di gratitut, pa nos ama Dios, danki. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Rumannan, duna Dios, danki. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor. Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Gloria na Jesus. Ama Dios, danki pa mes palabra. Tata, nos ta gradisido. Nos ta yama danki, Señor, pa bo presensia. Tata, nos ta yama danki pa bo amor. Danki pa bo poder, Señor. Danki pa bo miserikòrdia, oh Señor. Danki pa bo grasia, Señor. Danki pa salbashon, Señor. Aleluya. Gloria na Señor. Tata, nos ke agradá bo, mi Dios. Nos ke glorifiká bo, Señor. Nos ke stima bo, Señor. Danki, mi Jesus. Oh, danki, mi Señor. Oh, gloria na Señor. Di bèrdat Dios meresé pa nos yam'El e danki. Di bèrdat E meresé pa nos yam'El e danki kada momentu, pasobra loke ku E ta hasi ta kosnan grandi, ta kosnan maravioso, ta kosnan poderoso den kada un di nos su bida. I awe meinta manera ku nos a bin ta introdusí e programa ku nos mester tin un kurason di gratitut. Nos mester tin un aktitut di gratitut. Pasobra bia nos ta take things for granted, manera nos ta bisa na ingles, ku nos ta asumí ku e ta asina normal ku e ta un obligashon pa Dios pa bendishoná nos. Anto esei no ta asina, pasobra Dios ta asina grandi. asina haltu, asina elevá, ku Dios no tin mester di hasi nada pa nos, ku ta sernan asina finito i banda djesei sernan pekador. Pero den Su amor eterno, den Su miserikòrdia ku ta sin límite, ta parsele bon pa bendishoná nos kada dia. Anto ora nos para ketu n'esei, ora nos para ketu na ku nos no meresé, nos kurason mester ta brota ku gratitut pa nos Dios. Awe meinta mi ke kompartí un par di versíkulo tambe kaminda ku nos ta mira kon importante Dios mes ta haña e parti di gratitut. No ta den Lucas 17 mi ke kompartí historia aki ku ta e historia di e dies leprosonan. Lucas 17 nos ta lesa 11 te ku versíkulo 19. I e ta bisa asina aki, I a sosodé Ku miéntras e tabata na kaminda pa Herusalèm, esta Hesus, Hesus tabata pasa entre Samaria i Galilea. I ora ku el a drenta den un sierto pueblito, dies hòmber leproso ku tabata pará na un distansia a bin kontr'é. I nan a halsa nan bos bisando, Hesus, Maestro, tene miserikòrdia di nos. Nos sa ku komo leproso, leproso tabata sumamente kontagioso ku bo no por ta den hende, ke nan tabata pará na un distansia, pero nan tabata opservá, nan tabata spera, nan tabata mira ku Hesus tabata aserkando. Anto nan a tuma e kurashi, anto nan a aserk'é, nan a bisa, Maestro, tene miserikòrdia di nos. I ora ku el a mira nan, el a bisa nan, Bai i mustra boso mes na e saserdotenan. I a sosodé ku ora nan tabata bai, nan a bira limpi. Hesus a bisa nan bai pa mustra na e saserdote, pasobra den e tempu ei, e saserdotenan tabata deklará un leproso limpi. Esei nos ta hañ'el den e bukinan di Deuteronomio, Levítiko, tur e prosedura ku tin ku tuma lugá ora ku bo kere ku bo a kura, ku e saserdotenan tin ku deklará bo saná. Anto Hesus, konosiendo e lei, Hesus bibando e lei, ta bisa nan, E bisa nan, Boso ta saná. El a bisa nan, Bai, mustra boso mes na e saserdotenan, implikando ku ya boso ta saná kaba, apesar ku nan no ta mira ku e sanashon e tuma lugá. Papiando di fe, Bai i mustra boso mes na e saserdotenan, Hesus a bisa. I a sosodé ku ora nan tabata bai, nan a bira limpi. Ora nan a duna oido na Señor, ora nan a hasi loke ku Señor a manda nan, nan a bira limpi na kaminda. Awor un di nan, Ora ku el a mira ku el a wòrdu kurá, a bolbe, glorifikando Dios na bos haltu. Mi ta imaginá mi kon e tabata grita, mi ta imaginá mi kon e tabata alabá, mi ta imaginá mi kon e tabata adorá Dios. I versíkulo dieseis ta bisa, El a tira su kurpa abou ku su kara te na suela na pia di Hesus, i a duna gradisimentu na dje. El a yam'é danki, el a gradisié pa loke ku el a hasi. I esaki tabata un samaritano. Un samaritano ku nos sa, ku nos ta kòrda e historia tambe den e buki di Juan kaminda ta tin e muhé samaritano. Kaminda hopi kla ta nara ku e hudiunan i e samaritanonan no tabata ta kompartí un pan ku otro, si nos por bis'é popularmente. Ke men e samaritano lo bo ta ferwagt ku ta e último ku lo bira bai bek, pero e ta mustra ku esnan ku bo ta spera òf ménos esnan esnan ku ménos bo ta spera. Juist nan ta hasi kosnan tin bia ku ta sorpresá bo. Yahweh meinta ta mustra ku e samaritano aki tabata tin e kurason ku Dios ta ta deseá. E samaritano aki a bira bèk. El a mira ku el a wòrdu saná, pero el a bira bèk pa yama Dios danki. I Hesus a kontestá i a bisa, No ta dies a wòrdu hasí limpi? Awor e nuebenan, unda nan ta? No tabatin ni un otro ku a bolbe pa duna gloria na Dios sino e stranhero aki so. El a bis'é, Lanta i bai, bo fe a salba bo. Hesus ta bisa, Un ta dies m'a hasi limpi, un ta dies m'a kura. Anto ta un so ta bini bek pa duna Dios e gloria. Pa nos mira kon e kurason dje samaritano aki, kon bunita e tabata ta pa se otronan ora ku nan a sklama na Dios, na Hesus, bis'El tene miserikordia, El a sana nan. Pero ora ku nan tabata kana bai i nan tabata mira ku nan tabata wòrdu saná, Mi ta imaginá mi kontentu kontentu nan a sigui ku nan riba nan ruta pa bai na e saserdote pa e por a deklará nan limpi. Pero esun ku a mira e e samaritano, ora el a mira ku el a wòrdu saná, e tabata kontentu tambe. Pero promé ku e bai e saserdote, el a bira bèk pa e yama Dios danki. Danki pa loke ku el a hasi, danki pa su sanashon. Yahweh me hinta nos Dios ke pa nos tin e kurason aki. Un kurason yen di gratitut. Un kurason ku ta yama Dios danki den kada sirkunstansia. Un kurason ku sigur ora ku e bendishoná nos, nos por para ketu i promé ku nos disfrutá dje bendishon, Nos por hinka nos rodia, nos por halsa nos bos na shelu i nos por yama Dios danki. Danki pa loke ku bo a hasi. Danki pa sana mi. Danki pa proveé pa mi. Danki pa bendishoná mi. Awe mi hinta laga ku nos tin tuma ehèmpel dje samaritano aki di yama Dios danki den kada momento, kada un sirkunstansia, sigur ora ke bendishoná nos. No laga nos tin un kurason malagradesido di tuma e bendishon i sigui bai manera ku Señor ta un obligashon e tin pa duna nos. Ora nos kuminsá mira kada bendishon pa loke ku e ta, ora ku nos para ketu i realisá Ku Dios no tin mester di bendishoná nos, pero ku e ta hasiel pasobra e stima nos. Nos lo para ketu na kada un bendishon, pa kada bendishon ku chikitu ke por parse, pero nos lo para ketu i yama Dios danki, pasobra di bèrdat e meresé pa nos glorifik'é tur momentu, pa nos dun'el e gloria manera Hesus ta bisa, Ta Un so a bolbe, a bolbe pa duna gloria na Dios. E diesnan a sigui bai. Nan tabata kontentu, mi ta sigur nan tabata kontentu. Pero nan no a bin duna Dios danki. Nan a risibí nan bendishon anto nan a bai. Anto awe meinta laga nos ta manera e samaritano aki, ku ta para ketu. Promé ku nos disfrutá dje bendishon, pa glorifiká Dios su nòmber, pa bendishoná Dios su nòmber, pa hals'é, pa dun'El e gloria, pa yam'El e danki pa loke ku El a hasi pa nos. P'esei awe meinta nos ke duna oportunidat na kada oyente tambe. Bo ta na kas ku bo a lanta meinta ya ta motibu pa yama Dios danki ku bo ta skuchando e programa aki. Ya ta motibu pa yama Dios danki, pasobra El a permití bo lanta, El a duna bo di su rosea, El a protehá bo durante anochi, i awe meinta bo por glorifiká su nòmber. Por ta bo ta den situashon ferfelu, por ta bo ta bo tin un sirkunstansia den bo bida ku no ta dushi, ku bo no sa unda kuminsá. Pero awe meinta e echo ku bo a lanta, e echo ku bo ta skuchando, e echo ku bo tin un oportunidat mas den bida, ta motibu pa yama Dios danki. I laga nos yama Dios danki pa tur loke ke ta bai hasi. Pasobra ora ku Hesus a bisa ku e ta asina bunita, e bisa nan, Mi ta bai sana boso. E bisa bo, e bisa nan, Mi ta sana bo. El a bisa nan, Bai. Kuminsá kana i bai. Mustra bo mes na e saserdote, pasobra ora bo yega einan lo bo ta kompletamente saná. Anto ora bo obedesé ora Dios bisa bo algu, nan a mira e bendishon. Yahweh meinta, nos ke duna oportunidat na kada un di boso, kerido oyente, pa huntu ku nos duna Dios danki, yam'El e danki, dun'El e gradisimentu. Su Palabra ta bisa nos den Salmo 118. Su, su, su palabra ta bisa nos den Salmo 118. Duna gradisimentu na Señor pasobra E ta bon, pasobra Su misericordia ta pa semper. Bijbel Corriente ta bisa pasobra Su amor ta eterno. Den, den versículo 28 y 29 ta bisa un bia mas, Bo ta, bo ta mi Dios y mi ta duna bo gradisimentu. Mi Dios, mi ta halsa bo. Duna gradisimentu na Señor pasobra E ta bon, pasobra Su misericordia ta pa semper. Anto awe meinta nos ke duna abo, kerido oyente, e oportunidad pa publicamente duna gradisimentu na Dios. Nos tin oportunidad pa nos pidi tambe, pero awe meinta nos ke habri e liña pa di berdad nos yama Dios danki, nos bendiciona su nomber, nos duna E e gloria pasobra E merece. P'esei awe meinta si abo ke duna Señor via e plataforma aki e gradicimento pa cualke situacion den bo bida, pa bo famia, pa esnan cu ta rondona bo, pa loke cu el a haci. Nos ta abri e liña awe meinta tres bia ocho sero dos sero sero pa bo por duna Dios danki, pa bo por hals'é y pa bo por dun'El e gloria awe meinta tres bia ocho sero dos sero sero. Delta, bon dia. Bon dia. Bon dia. Te yama Dios danki pa e anochi ke el a kompaña mi mira lus di dia awe. Amen, mi ruman. Sí, ta pidi orashon tambe pa ami, mi entrada i mi salida. Mi yuna, mi nietunan, mi trabou. Yo yama Dios danki pa e fortalesa di tur dia i animo. Mi kier manda un felicitacion pa mi bis nieto ku hasi aña awe. Mi ta na Hulanda, el hasi dos aña. Dios, hasi un oracion pa Dios sigui bendicion'e. Mi sobra nietunan ta. Bo? Amen. Danki. Awe mainta nos ta yama Dios danki pa e oyente aki tambe. Nos ta yama Dios danki pa su nietu ku a kumpli aña awe. Ku Dios por bendishoná e nietu aki na un manera spesial. Permití ku e por ta un yu ku ta obedesido na su mayornan anto stimadó dje Palabra di Dios. I tambe awe mainta nos ta presenta e oyente ku inter su famia dilanti Dios su trono di grasia pa nos yama Dios danki pa tur lokual ku el a hasi, loke ta hasiendo i loke ke ta bai sigui hasi den e oyente aki tambe su bida. Dios bendishona bo, anto permiti kada dia di nobo pa bo por tin un enkuentro personal ku bo Kreador. Mi tin un Dios ku lo no laga e bataya ki mata mi desesperashon. Delta bon dia. Bon dia ruman, Dios bendiciona rumannan grandemente. Amen amen. Mi tambe ke yama Dios danki. pa kada un di boso ku ta bin radio bin hiba e mensahe anto ku e manera maravioso ku Dios ta usa bosnan. Danki Señor, danki pa e oportunidatnan i danki un bes mas pa Karel Verhoezel ku a wòrdu saná, keda na kas, e por kome normal, tur kos a sigui bon. Mi ta yama Dios danki pasobra Dios ta grandi. Dios sigui bendishoná kada un di boso ku ta bin radio, bin trese e mensahe. Nos ta asina gradisí na Señor pasobra ta Señor so por hasiele. Dios sigui hasi kosnan grandi pa kada un di nos i pa bosan tambe. Anto mi yama Dios danki pa e radio aki tambe ku Dios ta pone disponibel ku nos por yama, trese nos petishonnan i nos orashonnan ta wòrdu kontestá. Bendishoná Pastor Aisha tambe rikamente. Danki ku nos por a lanta awe meinta, danki pa rosea, danki pa bida i salú i danki pa tur lokual ku Señor ta bai hasi pa kada un di nos, den nòmber di Hesus, amèn i amèn. Un dushi dia ruman. Amèn, Danki un bes amèn. mas pa tur kos. Amèn i amèn. Amèn, mi ruman, Dios bendishoná bo tambe. I awor ku e ruman aki a yama Ruth, mi ta kòrda riba e versíkulo ku bo a kaba di usa di e dies leprosonan. Anto esun ku a bira bèk pa yama danki, anto Mi ta yama Dios danki pa e e meneer Karel, pasobra ta un meneer ku un par di siman atras tambe e nòmber a bini dilanti pa nos por kòrd'é den orashon pa un operashon ku e mester a hasi. Dios sabi mainta ku un kurason di gratitut e ruman aki a bini pa yama Dios danki pa loke kel hasi pa Karel. Dios ta bon. Amen, amen y amen. Y esey Dios ke tambe no e ta e ta obra e ta contesta anto cuanto di nos ta para keto anto yam'e danki p'e contesta ey. Dios ta bon, Dios ta tremendo y hunto ke ruman aki nos ta alsa Dios nos ta dun'el e gloria awe meinta pasobra e merece sigur sigur. Amen. Ta bini den mainta mi ta kere, mi ta kere Tristesa ta un anochi ma alegria Ta bini den mainta mi ta kere, mi ta kere I aunke palu di figu no florese I no tin druifi den rama I tur kos ta un mentira Ainda lo mi alegra Ainda lo mi alegra Ainda lo mi alegra. Aunke palu di figu no florece i no tin druifi n'e rama i tur kos ta un mentira, ainda lo mi alegra, ainda lo mi alegra, ainda lo mi alegra. Lo mi alegra, alegra Señor. Awe meinta mi ke manda un felicitacion tambe pa mi pa mi yuchi cu ta Safirtje cu a cumpli aña. Awe meinta mi ta yama Dios danki, danki p'e yu aki. Danki ku el a bendishon'é ku aña mas, danki ku e ta proteg'é, danki ku e ta kuid'é i mi sa ku danki ku e ta kuné, ku e ta kompañand'e, ku e ta sostenend'e, ku e ta gui'ele. Anto mi sa ku e ta bai hasi kosnan maravioso i grandi den dje i atraves di dje. P'esei awe mi hinta ku un kurason hopi agradesido. Mi ta pidi yama Dios danki pa e yu aki un bia mas, danki ku el a bendishoná mi kuné i ku e ta un bendishon pa kada un ku ta rondon'é. I awe mi hinta kada un otro persona ku a kumpli años tambe, ku Dios bendishoná boso, duna boso hopi aña mas di bida, salud, ku Señor protehá boso, abri boso, amplia boso teritorio, mustra boso e kosnan bunita, grandi ku e tin prepará pa kada un di boso. I awe mi hinta esnan ku ke yama pa yama Dios danki. Nos liñanan ta abrí tres bia ocho sero dos sero sero mientras ku nos ta halsa Señor, mientras ku nos ta yam'El e danki pa nos famianan, pa nos yunan, pa loke ku El a hasi, pa su bendishonnan, pa su provishon. pa su salbashon. Nos lianan tres bia ocho sero dos sero sero. Radio Delta, bon dia. Un felis mainta. Mi tambe ke yama Dios danki pa kosnan ku Dios ta hasi maravia den mi bida, pa portanan ku Dios ta pone habri tantu pa ami i mi yunan. Mi nomber ta Maritza. Amen, amen. Ku Dios bendishoná bo mi ruman. Nos ta uni den orashon yamando Dios danki pa bo ku bo tin e kurason aki i Dios a skucha e kurason agradesido aki pa tur loke ke el a hasi pa bo. I mi sa ku e lo tin mas planes, kosnan maravioso, bunita prepará pa bo i bo yunan i nos ta yam'é danki for dje awor pa tur esakinan tambe. Keda ku Señor su bendishon. Den planta di su man Mi tin un Dios ku lo no laga e bataya ki mata mi Desesperashon tuma mi No importa e situashon E control ainda ta den planta di su man. Tristesa ta un anochi ma alegria ta bini den mainta. Mi ta kere, mi ta kere. Tristesa ta un anochi ma alegria Ta bini den mainta mi ta kere, mi ta kere I aunke palu di figu no florece I no tin ruif n'e rama I tur kos ta un mentira Ainda lo mi alegra Ainda lo mi alegra Ainda lo mi E alabansa aki ta asina bunita paso e ta bolbe laga bo para ketu ku no importa kiko pasa pero lo bo sigui alegra den Señor. No ta importa kiko e situacion ta, no ta importa kiko e contesta ta, pero bo ta sigui alegra den Señor. Paso esey ta e boluntad di Dios pa nos Keda alegrá pa nos keda gradisí paso e sa presis kiko tin ku hasi pa nos kada dia di nobo. Delta bon dia. Alo bon dia ruman bendicion ruman mi ta agradeci Dios mi ta yama Dios danki pa tur e maravianan ku el a hasi pa mi no mi ta agradeci Dios Dios ta un Dios grandi danki tende. Awe mainta nos ta uni nos mes ku ku ruman pa nos yama Dios danki pa lokual ku ruman a kaba di menshoná. Pasobra ta e Dios ei nos ta sirbi, e Dios ku nos tin ku keda bini ku un kurason di gratitut serka dje. Dios bendishoná bo awe mainta, mi ruman. Aunke palu di figu no florece i no tin raifine. Asina we mainta oyentenan tiki tiki pero sigur nos ta yega na e parti final dje programa y un bia mas ta di yama Dios danki anto mi ta confia Dios siguramente cu despues di e programa aki Kada un di nos su kurason lo keda un kurason di gratitut, i no segun e dia so manera Merka selebrá, pero tambe pa kada pero kada dia di nobo, kada mainta ora ku bo lanta, ku bo por mira un bia mas e lus di dia, ta un dia pa gradisí Dios. I manera e versíkulo ku nos a menshoná tambe di Romano ocho 28 ku ta bisa ku tur kos lo obra pa bon pa esun ku ta stima Señor i ku ta yamá segun su propósito. Laga e versíkulo ei tambe keda tur dia di nobo den bo kurason, pa asina ki situashon ku por presentá, bo por keda yama Dios danki, bo por keda konfia Dios, bo por keda spera riba Dios, pasobra bo sa ku si esaki no a logra, e otro lo logra. Pasobra Dios lo permití e kosnan obra pa bon den bo tambe su bida. Bo merece e gloria y e honra cu nos manda alza na bo, Señor. Nos ta adora bo so. Bo merece e gloria y e honra. Awe siguramente nos orashon ta pa Dios por supla un unshon poderoso di su Spiritu Santu riba kada un alma awe mainta, pa su Spiritu Santu por sosegá riba bo bida. Nos sa ku Dios tin e poder pa hasi kada un dje eseinan i nos ta yam'é danki di antemano pa e manera ku e ta bai hasié. I asina nos a yega na final di e programa oyentenan, e programa di e Ora di Poder ku Mas Poder. Un bia mas manera ta nos kustumber, tabata un plaser inmenso pa nos por a habri e dia ku bo, pa nos por a gradisí Dios huntu ku bo. Pasobra manera nos a papia obe mainta, e programa bai tokante gradisimentu. Cual ta locual nos curason mester tin tur dia di nobo den dje. Tur dia di nobo nos tin cu lanta cu un curason di gradicimento, yamando Dios danki sin importa con e dia lo bay, pero cu e confiansa cu con cu e dia bay, e dia lo bay ta manera Dios ke y E lo duna nos e fortalesa pa asina nos por biba cada dia di nobo. Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo. Dios bendiciona cada pero cada un miembro di bo famia. Dios bendiciona tur area di bo bida. Dios bendiciona bo yunan, bo bo matrimonio, bo hogar, bo finansa. Dios bendiciona bo fe. Dios proteha bo mente. Awe mainta nos tin asina tanto cos cu nos por Pidi Dios pa hasi pa nos i gradisiele den mesun rosea pasobra nos sa ku tur eseinan el a hasi kaba pa nos. I p'esei awe mainta nos ta despedí. Tabata un placer ami un bia mas, mi ruman muhé Ruth, mi brother Rafa, ku un bia mas a sa di kompañá boso pa habri e dia. Un weekend bendishoná pa kada un di boso. Kòrda mañan ku Dios ke nos ta wara boso tambe aki na Radio Delta pa e sirbishi di mañan mainta. Keda ku e bendishon i nos ta konfia Dios ku nos lo por topa otro na un otro oportunidat. Keda ku e bendishon i chau chau. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.